Netizens hail Peter Okoye for spending quality time with his brother children, plus Lawyer Okoye 52 birthday. My correct correct people dem, people don rain praises on Peter Okoye. Say despite all the family brouhaha, he still dey create time, you know, to spend time with him brother children. Peter Okoye dey spend quality time for America. My correct correct people dem, no be small thing o. Una remember wetin Jude Okoye bin come write that time? Say wetin dey surprise am pass na say Peter come dey play with him pikin for compound. Few weeks after that, dem come serve am paper for EFCC. Say na that thing dey surprise am pass. Him don reason am go front, reason am go back. Say the thing never still clear am. Na him people come dey gbege am. Say imagine the kind talk wey you dey talk. So because of say you and Peter get problem, make Peter no dey close to your children again. Why would you be saying such a thing? If you follow us on that, you know, Paul Okoye, Jude Okoye, as they come out come talk, you go know say yes, wetin I dey talk na true. So this is Peter Okoye still showing the world and still performing his uncle duties, even with him brother children. He no go say because of say me and my brother we get one or two, him children, him innocent children go come become my enemies. Just as Jude bin dey talk. That means say as Jude and Peter, they no dey in terms now, who he no go wan carry eye see Peter children again. That's what it means. Because for him to come and be emphasizing repeatedly, say, ah, that one surprise am, that thing surprise am, that thing surprise am. Ah, that means say if he get problem with him brother, he no go wan carry eye see them again o. I like the way wey Peter dey. He no dey carry problem wey get with him brothers carry transfer on the children. No, no, no. Blood is surely thicker than water. I pray they settle their differences, because family is everything. Make they keep greed aside. Settle their differences. Na that one na im sure pass. Alright, so make we see fans reaction. Make we see wetin country people talk after him post that picture. Then we go come vano go for him wife birthday. Alright, so first person say Mr. P is the most likable of the duo. Second say Peter has a good heart and sense of family. They thought say they are family. The duo can't be mean to their nieces and nephews. The fourth say Peter is a family man. Come clap for him. Next person say Anita is never a fool. She knows them more than we do. She has maintained a cordial relationship with Peter and the wife against all odds. There's definitely something we all don't know about them. So let's take a chill pill. It's their family business. The next person says, someone that called EFCC for me is coming to the public to pretend to love my family. Nigerians no dey reason at all. Na emotions full their brain and mind. Then the second say, Peter visit Jude and carry Jude's son, but went ahead and called EFCC for his brothers. So this Anita and children is not news. Cutie, please, another page, please. Watching everything they say the last time, you will surely see how truth flows. Peter needs to tell himself truth and stop this social media propaganda. Please, family matters. Anita too is not innocent. Forget all this today. You support Chioma marry Davido because you claim he is your son. Anita claim Paul cheat on her is the reason for divorce. One day truth will tell itself. Then they thought say, when I fight with you, I don't get your kids involved. Now you offend me, no be your children. Well done, Peter. Calm down, Paul. Then the next one say, Peter is a manipulator. He likes to show Nigerians what they like to see. Rest now. How many comments? Only you one. Ah, you no go rest. Then the second say, that is what is paining Paul. He wants wife wey dey sabi do enemy for him brother Peter. So na Ivy go fit that level. Abeg, make dem look for way settle, abeg. Blood is thicker than water. Alright, so my correct correct people dem, so Peter wey be say dem bin dey condemn im marriage, say im wife Lola senior am, say dem no from the same tribe, gbo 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 gbo. But now Peter now and im wife, na dem still dey, for you to know say age is just a number, it's not a criteria. I dey talk am here every time say marriage no get manual, e no get manual. So no do say this one, no do the other one, no do this one, na you perfect pass, na you know pass. If you wan sure for you, e go sure for you. If you no wan sure for you, e no go sure for you. Na just how the level be be that. Sometimes you go say some people dey too rush into marriage, that is why. Then when you go dey see people like AY, you go dey see people like Basket Mouth that dated women for 12 years, 14 years before you marry, wetin you go talk? Anyway sha, Lola dey celebrate her 52 years birthday. Wow, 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 what a proud woman. 52. Nina, come and see o, come and see a 52-year-old woman. As she dey make am look like say 52 na crime or na bad thing. Nina Ivy, come see o, come see, come see. She's 52. Her first pikin sef never reach 18 years. So make she no exist again, abi? You no know say 50 something now is a new 30, is a new 40. Eh? Go ask Attention. These are ballers. Abeg o, make I do come dey do exercise o. Abeg, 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 abeg. Anytime wey I see Attention like this, omo, the thing dey motivate me. Na how you take take care of yourself o. How you take take care of yourself. Follow matter and the grace of God in you. Alright, so make we see. She said turning 52 is a remarkable milestone, a testament to the resilience and grace that comes with each year. I have been through trials and tribulations, but here we are standing. This year, I pray that my heart be full of gratitude for the experiences that have shaped me and the lessons that have enriched my life. Here's to celebrating the richness of my journey and looking forward to the continued adventures that lie ahead. I am grateful for everything I have been through, and I thank my family and close friends who have loved me through it all. God is good all the time. I am a babe, through and through. God's pet. Lollipop. Wow, wow, wow. 52 sure looks good on you, ma'am. Wow. Even as dem dey say she senior Peter, she senior Peter. Omo, I no know say she don reach 50 something o. Wow, beautiful congratulations, ma. Beautiful congratulations. Wow. More years, more years, more years, more years. Eh? Wow, this is nice. Eh? When we dey see people like this wey don reach 50 something, dem still dey slay, dem still dey live the life. E dey give us hope. We wey we dey think say we never enjoy our life, we need to enjoy, we need to travel the world, we need to, you know, do one or two. E dey give hope when you see a 50 something year old woman like this. Wow, wow. All right, now see fans' reactions. First person say, "What? 52 and look this young, omo." The second say, "For context, she's older than her ex-husband. 52 never look so good. Happy birthday to her. Hustle o." They tell you say she and her husband, they no dey together again. This is Lola, not Anita. Then the third say, "I pray to look good as her when I am her age. She's effortlessly beautiful." Then the fourth say, "What's happening here? Is Mr. P up to 50 years? Must it always be a man senioring a woman?" Ha! Africa. All right, so the fifth person say, "Wow, the age difference and her body is still banging." First person say, "She looks so gorgeous at 52." Second person say, "52 ke, how?" Then the third say, "P Square go be like 65 or 70 now." Then the fourth say, "Yeah, all are shocked of her age. Na so e suppose be. No be say make una old pass una age. Some of una old pass una mam sef." First person say, "She get good body then." Then second say, "The older, the sweeter," or how dem talk the adage. Then dey talk say if no see older woman wey I go marry, I will be single forever. Dey fold say I tap on her glow. Then the last person say 53 where? Na 52 she talk o. Come say 53 where? This 38, please. Well, my correct correct people dem, nobody fit believe Lola age because she look so young, look like person of 38, 40, early 40s and all. She no even look like late 40s sef. Wow, wow, wow. All right, so my correct correct people dem, if to say na she get money pass Peter now, nothing wey she for talk or anybody for talk wey dem for know say, you know, Peter marry am for money. Same thing with Wizkid and im baby mama wey dem dey call am say Jade Poglock. You follow senior Wizkid, see some people wey be say dem don dey exposed, their mind don dey open, dem no dey too put loss like some people wey dem never even see the life. All right, so una thank you for watching.